Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di parpunguanta on. Las roha nami di partingkian on. Di hamu raja ni dongan sahuta nami. Parjolo sahali hami mandok mauliate amang raja ni huta. Di haroromuna dohot di haradeon ni rohamuna. Tung songon i pe penyambutan nami, pelayanan nami di hamuna amang raja ni huta. Di sipanganon na so sadia i. Tung las ma rohamu amang dohot hamu inang. Hata ni situatua do dohonon nami, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia sipanganon naung taparsaulihon i, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Di hamu raja ni dongan sahuta nami, naung tangkas manuturi hami, mangajarajari hami taringot di ulaonta na naeng sipatupaonta, i ma di ari Sabtu tanggal 14 September, di ari Sabtu na naeng ro on. Sisada tangiang ma hita amang raja ni huta dohot di angka hamu inang, asa anggiat dijongjongi Tuhanta ulaon i, sian na mamungka sahat tu na mangujungi, asa anggiat mardalan denggan, mambahen las ni roha di hita saluhutna, mambahen sangap di goar ni Tuhanta. Sai dilehon Tuhanta ma di hamuna hahipason dohot angka ganjang ni umur, asa adong dope hamu laho manuturi, laho adong dope hamu laho panungkunan nami di angka ulaonta tu angka ari na naeng ro dope. Jadi songon i ma nang di boru nami, humauliatehon hami ma gogomuna dohot angka pambahenanmu amang di angka amangboru nami dohot angka namboru nami. Tung mansai denggan do parpunguanta on di borngin on. Rade-rade hamu sudena angka amangboru nami dohot namboru nami. Tu angka na naeng ro pe, ditambai Tuhanta ma angka hahipason di hamu ate, angka amangboru dohot namboru. Asa boi rade-rade angka ulaonta tu angka na naeng ro. Songon i ma nang di hita, hita sude keluarga Togap Pakpahan. Di ulaonta on marjas ma hita, angka inanta markabaya, asa tarida hita suhut. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Dilehon Tuhanta ma di hita angka las ni roha, dipasupasu Tuhanta ma angka na niula ni tanganta, dipasaut angka na tasangkapi. Mauliate ma, sahali nai dohonon nami songon hata pangampuon, naung 17 ma jumadi 18, di angka hata na uli, hata na denggan, hata panuturion dohot angka pangajarion naung pinasahatmuna. Huampu hami ma hot martonga ni jabu. Asa turtu ma ninna anduhur, loi ninna lote. Hata na uli, hata na denggan, hata panuturion naung pinasahatmuna, sai unang manguba, sai unang mamose. Sahat-sahat ni solu ma sahat tinogu tu bontean. Sahat ma hita saluhut leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Pinasahat ma tu hamu raja ni dongan sahuta manganutup acaranta on marhite tangiang.